Dotna hon bawl a, dawnna hon kipiak lou kha, nan theihsiam ka hon ngen a. Square and square root. Bangte square hia, bangte square hilou hiam? Hiai hi etkhiatna nei di hi a, huai chiangin a, a masa penpen a theih ding a hoih tuh APPROX dot a kichih ngeingei leh bracket khong a answer nung a hichi kikoih zel ahi a. Hiai kha approximate value chihna ahi ve. A phazah tak chet gen theihlouh, hileh a kim nai a answer kipia chihna hi. Huai kha na thei di uh. Square i chihte bang chihna hiam i chih leh, entity khat peuhpeuh amah leh amah hichia a kimultiply ngeingei leh hichia kilet lei ve. Huchibangte kha square. Tehkhinna dingin a, 2 toh 2 la leu chin kha, 2 2s are 4. Hilele multiplication a 2 nih vei om chiang a kha 2 square chia leh kiget thei. Huaiziak a hichibangte kha square kichi hi. Square root i chih chiangin a, hiai a pai ding a, hiai pen kha na va factorize khian a di uh ve. Huchi leh chu hiai nuai a 4 square chia kikoih ngeingei leh, hiai tegel kicancel thei. Bang ziakin i chih leh, hiai root kha a value diktak 1 by 2 ve. Huaiziak a 4 square, hiai root pen kha koih hi pe leu chun 1 by 2 chihna ahi ve. Hichi dan a kigelh thei ve hiai. Huaiziak a hiai tegel na cancel chiang a kha 4 to the power 1 hi'n chin 4. Khatvei hiai pen i solve thak ding a, a concept hoihtak a na man di uh ka deih ziakin a. Bang ziak a number hiai nuai a hichia kikoih, hichia kicancel thei hiam i chih leh, chia root na gelh uh kha a value diktak 1 by 2 ve. Huchi leh hiai pen na cancel ma un a, hichia kipia hi a, a square, hiai value pen kha hiai dan in na va koih leu chin 1 by 2, hiai tegel a kicancel theih ziak a a to the power 1 will be a. Huaiziak a hichi dan a square root toh a square kicancel chotchot gige ve. Tehkhinna dingin a, 4 square, hiai om theihna ding a bang om ngai? 16 maw. Hiai pen bang ziak a hichi dan a kigelh hiam i chih leh, 16 non hih chiang a kha 4 4s are 16 ahi ve. Huaiziak a 4 nih vei om ziak a hiai square kigelh. Huchi leh hiai dan a cancel thei hi napi, a process sau zaw va zang la, 2 into hiai root pen kha 1 by 2 in va koih leu chin, cancel leu chin, 4 to the power 1 will give you 4. Huai in chin hichia leh kigelh zel. I theihsa mah bangin a 4 square ahih chiangin kha 16 ahi a, 5 square ahih chiangin a 25 ahi. Huchi leh hiai 24 kha hiai toh kinaih zaw ahih leh, 5 plus 24 minus, hiai lak hiai square maw, divided by hiai square root ahih chiang kha 2 va gelh di, huai chia hiai toh va multiply di. Huchi leh 5, en leu chin, 24 minus 25 ahih leh kha minus lian zaw chia minus 1 by, then chiang point dan na na sim kha dua. 2 5s are 10 hi di leh. Huchi leh 5 minus 10 divided with 1. 10 1 is 10. Huchi leh chu this will be 0.1. 5.0 minus 0.1. 10 minus 1 will be 9. So, 4.9. 0.9 a kisquare chiang kha 24.01. Huchi leh hiai toh kinaih mahmah maw. Huaiziak a hiai kha hichia gelh di leu chin, root over 24 can also be equal to root over 4.9 square, hiai kha approximate value ahi ve. Huaiziak a hiai a sign tegel leh hoihtak a na et gige di uh maw. Minus a pai hun om. Hiai sang a neu zaw ahih ngeingei leh hiai lak teng a plus pai di. Hiai sang a lian zaw ahih ngeingei leh minus pai di. Huai kha hiai tegel a, a number hiai pen a square bang kal a om ahia chih kha zong masak gige di hi.